Goed. Mario. Zijn true nog wel met een limmergen is. Wacht, ik ga niet meer aan mijn Fag Janet die, dus je zijn roggerig je pakken. Ja, dan kert dat. Nog even je hem als je heen. Blien nog eens de armen. Eigens, je in haast dat je er zien hamer vat. Kun je het waar de Susie? Lis Janjo is dinne jielig je Janis. Je weet je recht in je waar. Kalin stoomie. Janet, niet je aan ara hoort te heen few. Susie, nieltje zijn ferreltje. Ik zou een ibertje in de Janis aan mijn handse. Dat ziele wade waan tiltjekke. Crater. Right, zijn misje. Farm, golle ik jou gechrenje zo. Janjo Jana garum. Ah, kindje. She's getting cafes for could you gonna caramel squash in the talk up. Sprawl Janet it. Dat job ook om legend oortoes. Jo man niet. Oliver. Thank you, Mesha. Golle toe a leheid geromish rief. Er net er erge bier. Ja, begin in een angeli. Janet Shaw, agus Janet Shoed. Gedacht dat je in de caramel squares zijn. Niet een rodra jasla refa die jere verwek. En driffer biog kene a lag dad le buelis te gligen. Agus hog een erdelijk radical gur chlisje gedoen er. Eh? Oh ja, nou lijkt die jaren dalem logig uit. Wil Janet lacho koelig na zinnen tes jenen gemach. Erke Susie. Smiet je zo. Gebied in je wiel Daniel zich lijken. Niet janitor in je de harde nog doen. Niet je leider geloof niet. Keid om ze dat marschen. Ní bheith mé bhd eile is fáilí. Tág tám ní leon de firmsa. Meú chuir mór an isteach tinder. Tá sé dechar rá ach fu mé reinintá fisteachán, Tá mé cínt go méid cúpla taris go maithan. Tásún go méid. Céir a dhéananas tú mna bhaid tú an bon freiis. Tá go gá mé sinna le Jack. Sto go lá mu leis an tinder sear. Ná beag fatí served haint séir man óilseh omland sásta. Sto go gnéanaan se sin cíl. Seachas le le drochar cinint ar bhaile rudí cinnta áilt. Ti sé sin bheith fíor fa go leordaí. Na féach. Déite go dean. So, honnig céal a teidir a bhirní. Ní mór an náam a fácaíine sead? Na ché díal a deála. Agus ní leadach go dtíon hína beile, teiriscint eile choristeach agus ú sáinín se le tain. A haar nó beidir bhfuil ceartad mar. Beidir bhfuil tú níos airde ná Angela hána héna. Agus ú chéir chéad euro as póca mar táú? Brenna, airas a gacham sa agus incham cimime a haar Angela. Cean bhaige nach sé sin? Mar an núna ná ar fád agus go leisteach an ú héin? For frick's sake, legas agus incham cimime a haar sé. Tó go ré a bhean. 8,000 euro. Sin na heirig sí? So tu na fídina. Chil lacol beoge. Is cecha bhfuil sama se. Tí an taigí. Ach sé níirí. Agus cén fáhfuil me gá inteachta te bhernaí? Tá me gá inteachta mar nach chuil mis géire baint na páirte bhean lei sé bá lofa seo. Nis lámád agus. Ó, go néirí leat. Bhí sé ítach í ceart coltáil a réid. Buchas le dí go thgrú se Oscar. Well, ní ráhásta bheith siad a gluise sí a cáint faoi Oscar thu mar sin. Bhí ní ráhásta tá leras le siút fi láir. Leis sé méid am siir tá sí thugá le éad a thuirtá. Cin fá? Ar úir sé ar a cinint? Ní gáá. Well, beidir go chóir gom láirs le. Béte go chóir. Sa luín sin P45. Nes. Hi Bernie, Cafe tar slemmer the hell. Hi Deirdre, ceachil tú? Oh, gomanis, gomagad? Níor som grúéis. Ah, níl am rashád an is nóíire. Teistil ví nach be. Oh God, bhí an time agan Bernie.
Híhín dearta. Bhrálam saoú náte fe písa? You know, tá sé go mar time out ógáil. Déan sé anhasta de chean. Yeah, well, bhrálam ach níos chu siimplí sin ar tu nó le riochtad. Beim leat níos gan nó díirta rutín be le sacrán. Come on, John Joe. Coffee dúir tú ba? Se. Bernie, mín bus na gaiileh an am go handúil. Yeah, bín go handúil. Tuige. Sus tá cynneag am sála mór agus ní féidir mé chalams. Sa tána ba? Se. Oh, well, Brenna, na bakla bus. I cym eisiau hecnistachad mae'n tu garbia com. Well, cred o wech. Wyt a cael offigi Helen Associates, na dredori? Tá siad in ar Flood Street stolam. Sia, wel, fyrst let i sio chastachad o com. Haflach siastor am hyn. Ja, oké. Na'r lag ydi o, ach, cas festur o'r hyn? Ja, fiber ben. Fyr plawt i'r Oh, on the house. Nis gonwn ag John Jokes arblas hecni hwrs siach gaelach as gynnig mysha. Quick John Joe? Ja, tag yma. So, gyrma gla sio. Oh, well, gyrma had hyn. Falt resh. I wish I really could ask you on Bernie sin ra. No ní rá. You know, she's not just in a gash, just because she's caught bugging. Oh, really, eish that thing, my man. Thank you, Russia. You had to hold on a bill cancer. What a big hotel come at all. That's hard to that's not all. Needs to since a whole lot bill gates is just gonna sing all right. Just gonna kiss or just gonna. Oh, Brandon, the creator walked us in. Fuck it, you're a mock rapist. Really, just stop. Or a veil, that's not going to do it, Nick. Ni lang gal sin. Ha. Ní rúte. Go bháide bhúl sa canál córa buchas mai alla chalór turni sí gom. All right. So, níor tháinig géin arú internert ag an nóid déarnach mar sin? Níor tháinig, ce bhaid coch. Oh, good sam. Prana hírad, níor táda le mis chuineáil an tseoní smó, right? Ma déirtal le mé. Caig bhfuil siam amach loscar. Déting mobile riil mas maiile. Ní gáá íre, ní bhfuimach na héidir seo ágáil ascar. Well, tá cinse go mé Rois anna bhuaich. Ja, well, sé go manna duine an úsá deastú, seach siad bheith caite ús an áir. Ní cha Dylan sogan ar ríos tíad ar réanos. Oh. An na Dylan iad? Se, ní bhín an tamhád a gimachta míon. Brahan sé, scatí. Brenny, come in, tá Pauline fantaram. Tá me canstead. Slán. Slán Tom. Salú níor cuam bharmsa. Nach chud am hens mu se hapú. Ó sé dún go raibh tan ceartúach. Héimus tan ceart ar fad am tá sin. Ní bhhaid me breann siomh an scór blion tar áfaring na rim an tamsúd. Fáinar an meisiás, fáinar an meisiúd. Tá cearta de bhí, agus tá táideargur na cinne mar sin í dhéama. Bhfuil is hat sa gúil daoine agus ní siad ná naon sin héna íonna suas na agan sa crú ar a táne. Tás tín cúna agus takeíocht don gginál sin duine. Ní duine mar sin has sa chorbe bailí agus a bhuiirt. Can so shitol chaintí sin nó. Gúil, thug se sítí heú nó mu dochaí bhú. Bhí híle meach fáil be go dúr a marceocht sí sa mar a graithíbe le déanam hísan sa máile. Agus sin sin go meisteachtaí haig agus ólam whittal háinte sa linne mí tú. Soch mac déart. Bhil gon deáin go behí nach feice mu an go brocha níiste. Gúil, thug so.
Well, ar a leith go leor sim, Chun na cúpla cheanna steachra maidin, agus gan nach cúpla nóméid í le spáráil. Oh. Well, let's go go an tóran mar sin. Ní leon áras faoi sin. Tá súlan go bhaid bh méad atá bhsú leis. Naúna dé. Agus tá súlam nach ag Bernie a bheits an tariscin sa sear. Nach cum an áréire, agus tún tariscin goán. Cho, ní dain agus ar Jack soganne. Bhil tú ré? Tá stoi. Leonard, os go líad? Níonanta sé mar stelle. Ceir go leor mar sin. Fálan go bheith me idir go gartú. Tá túrám go bhíit me Jason animnú mar cho únéire ed mo chud sa gengló, da? Ó, intach, Áráit bach blianana be meiste hacainte am cinnte runna seachtainna. Áráit, oké, slán. Dúir tar siúlógad sa. Ní bhhainn tehuiit. Má tá bunte go fóbseo leis buinn selam is lom sa lé. Tá cyfan leat go dtí hálan ó dhear na thugtú Jason is dean seo. Bhí sé ógan uairsin? Bhí. Hello. Tío Jiráin agus a bhach. All right. What's you? Hello? Go dtí mé tú? Ó, tíim. Ceart go leor. Well, gur mai go ar san scartí go bhí. Sláin. Támar do chóirtaí bhíon sin. Níl ceafí foiitiú go. Bhí sin ní tab last, Angela, maithú. Right, foiilte. Mór.
Well, damn nu. Ora cén dachar a bheith, ní héidir an tríle, eh? Well ar a leid ní bhean, chála teála gobar níach sé mensin as árain. Tá brona mar bharníach ní réile leat. Aontas na naontas. Cheap me go me tú géirí ar leistal weimse. Well, gur míle maithe tam. So, cé héanú cé hí mar fartnar númar sin. Tá brona ní heachna marrá leat. Cé fá? Well, ní ra mí teag leis an duine bhúra fór. Tá sé sin ámaideach. Cin ar bhééis samplaí mar sin? Choúgus is féidir. Brena cá mé metal is. Slá. Go dtí te lenu. Tuairt. Well, can I be done the Carmel Square sin fecha good? Yeah, tá. Tú ceir cin. Sin €6. Well, isn't that contraltje naar Harley, yeah? Well, níor hála. Sin íon aib. Ní raidlumm scar Jackád sa gefa. Agus níon seo tamam cé fuide. Frickin' Angela dhir an sins. Ó ní hé. Cé chud a sin? Wel, fi mahal sa ffobr bael na chur Tom sgartiari. Ní ra hest bhí si. Oh. Johnjo, mas man ná seisteach tearm fe coppla nómad. Mos de heile, tá teatrach begla déanam. Ach, ver ní. Oh, mos de heile, Johnjo, cúig nómad. Grámach riú. Vince Frogger. Hello. Ali, ce chwilto? Right. Well, yeah, well, mas dwi'n gofroch sy'n sy'n Okay, take him. Talk him out. Yeah, so croi me rod cynt. All right, slán. Well? Well, tá si gíri orm Oscar o hors go blá clia. Ce fá? Well, ceapan siad go méidir go sprachir sé sinnéad, agus go dóga sé as an súlaí. Seafuit. Ce bhain tú an eile as gur go blog lí í hain? Well, bheith sé beaggan í as bealachtí teachtan seo as chiaí agus an sinna go blog lia. Well, nach bhfuil sé níos fuite as bailach, go runnig cinn san seo, nach ra fiú smíúar go blog lia. Dir me méid se let. Cáile Laura san blach má thug an roisi níos mó am sir. Right, well, no bích éon imniart. Rach me hen sús. Níl mé géirí aróise é sinna héana. Go háid nó tá an buile an go gali sé a job. Ní mar rágó teach donna sin. Ach, tá mis rála níon an bhd ar fad killer be. Feidir, ar chulta tead ó tam ná an líad fós. Am nach cholas? Chil feidir, tar le tíirtas mar sin. Ha? Well, ní raid lumsa, ná le Angela. S fágann sé an tíirtas sa. Anar lágadíú feidir. Oh, sa bhil amach tééis. Bú tú cinnte bharna? Tá. Bhfuil. Hí ce me go ráile máide. Gur tún fearr is fearr an éidir. Brenna, borcham scoil éis, dag me Johnjo bhaile chefa. Oh, cripes. Gan pádan agad I chéráin. Se? Tá sagam sa go dealaí má citáidirú héin agus séra. Citá géis dat? Well, tá sagam freisin go féidir le bheith fíor gangadeach. Ach tá crí breá mór aice ag an nám chéanana chéráin agus cahamaideach eile agus ónáir agus úmós Spáinte. Cá far cinnte? Tuigean muid chéile mar sin, tuigean? Tuigean is dói. Lá maina segad. Gnaid an bór dat? Ní leice mat a Jason a bheith puirte sa go seo. Ag tú seans do hána féin agus go se bhfuin. Ní se le trist. Sé me wacha agus béise pórtas a gó seo sin má hagrim se. Fáscail de dhé húil. Na bhecinn tú gur Daniel a tar a húil seo. Ní chu dealaigh Daniel. Is bhile séanatán cut seo crólán. Is bhile sin hála bheith se mu dhéanaan tú seo. Na níl a bómaid sin de wachta go dabaltaí. Seafút. The warl? Well, chum sé jeú leis sé teafad inis díre. Le dul chrí ru amháinna visals me pinta bre. Áhí bhaí bhfuil go dóla. Níhfuilech. Hónín, bú tú áráid tú? Tá me bhí híach breanúach tappa de dhéis.
Lasgan tíar an chónsagus tá túnán. Cámuid le gúla sa réiteáin go deacrochtaí héin agus cabhrú lob siút freisin go bhfuir díar nachfuil ná cabhrú lob héin. Ó, áráit cholín ráit brenna cam se gimmach chumbe. Chiúáil éfir. Tá cána hiúthréid? Ó, dé sé mus ní bheith, ú gar an pléna cháile bhil. Ó, ní bé nach ar bech. Dulhhaim tarta callach an neistir fada táúid. Se mé tartarm. Nachil dálóla na pléna sin, is sé an eisce? Neisce? Seanú bit mátá na cheachmint go núneach le, ha? Má go bhéta tú, má tá locha cead, ceanú cúga chéta? Chú céad? A bhfuil ná. Bud cripsí mar granát a gudum. Ach, mé duine berút ag go bléana me. Bé choirí ben chuid smó go móinte an agus tá meú lei sin. Tá sé sin go déas. A dearmú ráile hab gur a sé mu ficil tamú gur dúiris. Agus cólíí micil tam freisin. Dear mé na begéimlíí. Brenna cá méimecht. Bhui dé cholín. Tá nach déart. Gus go neirí teistir le bhaach. Cormaid. Bhuiil. Bích de chala dorm sa hánar a canú teid. Ó dés hémus. Go mí maid bhaach. Slán. Bhaidha. Dú díos fáil bháile chu. Geráin. Cean fáte se chaite amach. Ó tá best before date is zero siúd. Nach chain tíomh lá a bhí fératáró. Go tíireach, aniu? Inniu, agus má sé cean fáte chaite amachad. Nach méidir go leor go sé díalta se go tanóna á bhacha tíad. Sorry na se feidir, is anchovies atá a gceist? Ní mála mil seán. Well, fecinn go ceart cisteach ar agana cín chaile dhéanana cinne mar seo. Tá canta le siúd? Déit ar rá. Ach, ní tá éach leis ag peantar ball. Arach tá sláánnig míhall. Ní rág? Tás et gúil sé gimocht aniu. Ní dóil an gombeich mis ar mhór a lista ag le sláánna ágáid am. Ní mé ro cinnte faoi sin. Well, tá me se. Ar chuinnig do riomh cean fágóil sé gimocht. Mar gohfuil a bhaintear le cáil, tá sé géirí tú snú a dhéana, agus chun éile ó bharnaí is dói. Agus go bhfuil sé rá le ban an seo, agus go gapan sé nach bhfuil éon sim aice se an. Rud céan ríiste bheith? Ó, go man is scéal. Rinne me dearmad gur a túsúl. Tchas a bhí an. Nach tú. Mi sé bhí céan áit? San áras an an nuirí. Tusa a don sa methir. Mi sé? Aire as a frégad ar lufa. Dadú a henhéin gur tú an. Thg sé tamálirta sinna ebriú machanis ná thóg, e? Well, ní brégur fada bhí an. Ach ní mé hosa. Mi sé sínte ag duna cinn dearan ar a tháinig mi sé ach. Ach ca mé adhálinn is gur hapa me mo dheis leis an deaba chríochnú. Is tú a scris a chud dúáin. Tásúlam gur mé bachús leis. Is mar is all the chain ní héan Angela da Alice is Dan. Waintse mar a chuirse. Ceirt mi chuir fór Janet. Tá sí ghil hartanis ar gháin bháin ceir a rinne siseart a riamh. Janet an Janet ar gháin a bháin. Mes túnis cad a hiúrach George Bush ar sin. Collateral damage be? Íci tú go déir as seo. Ní cheapan ní an chrochnas ad gur a mé an, agus séanna mi sé ar choláinna be a chabáin ar taine agus céich leit a chosa. Feice míid ceir a bhééis le rág dad faoi seo. Se chéar an deach an na heidirsháin an na páperson. Tá cinnte ná bhear iad ágáil cúplaúir a clog eile. Feidir, díra go fearceart. Bhfuil tám, gin scéal. Tá brona amach ní deascé le. Ha? Well, tá brona me feidir ní réile le dúirtas ba sé gafe cheannacht. Tá deascéal a dhéana tám. Tá fíor bhánarm.
Ó breanna gur omach go bhí timp múí mar bhí me, ní san sa deall cén scail a bhí an bacha leis na chéad láidíomh. Agus ní. Má hélann tas a go níir a haile a strípa sin daníine god a chur an man gród ma fobsa tá marúhart. Níl agam sa cétá gceiste agad leis Bob, ach seachan na chuí a lárann fú muinin. Go dtíon dó eile lóchrin fadadíthe. Beart go mú néart, agus sa danín héile sé chin na sfére lárinne. Cén cén al ráime se tar siúlagatsa? Ar stad an chur a géil. Hílta gur dúin ta cliste, tuairtir Susie calú le teag. An your leor sin da deherad, begin dat íchor in Jason fásta. Ar fan sibh gart an uair seo é na djern. Dan sibh gur sí tar a heige le bh gur cairdaí a ispent. Wel tas rá, gur chodal Susie le taig. Wel, wat rei fi hal? Tá stoi. Anja. Michal! Ban! Oh, hí fattis ar an gram ar ó dhéanach. Spog na rois? Tá coil ar fan máil. Wel, gur maid is toch dacht le slán agla. Tá fáilte ród. Is mam feg imacht. Níor bháil an gan má fá an fisafad. Go mé rálad. Tá an rálad a bhí héal agus cháil mé ar a bháin agus ní mé gur go dólá se sin a ríis. Ná I go America fanan se lom. Na ríide tá tú? Bhí me gur a cabhrú leat. Cabhrúlam? Se. Fits tú cabhrúlam an istíirech, agus glán amachchas mar hairc. A sucht déir, dad bhí me gur álamach céir in an ansíart an éhe sin. Ní ráhart ompúd a strípach lena sinna dhéana. Go amach as ma haach a chonós. Cúrn sé fún múis gur an brenn a hort fiú. Gomach! Dinis mé ro, fhí haig, tá sé le ceangal. Tíjan tú sin? Le nóir de haringtar ó déile. Ó, agus le néir de harantir rudí níos massa beidir. Cóil seanis. Smaile. Was fer dú sa gálagus genú cinsin an an se, rud a bí ama Jack.